Nyang leumô Isa kon gitu. Leumô Isa bunoe yaitu ureuëng siddiq. Ureuëng nyang peunoh até geuhnyan deungon zikir Allah, seulalu teuingat geuh keu Allah. Lam até geuhnyan seulalu hadir Allah. Nyan ureuëng siddiq. Nyang keudua, peunoh donya. Ya. Nyan sang keu geutanyoe nyan. Ya. Nyang keulhée, sibuk dua macam. Sibuk ngon donya, sibuk ngon agama, tapi agama leubeh kuat. Ingat keu Allah leubeh le daripada ingat kepada selain Allah. Nyan inan beu-ék geutanyoe keunan. Beu-ék, beuitamong lam keulompok keulhée mantong. Le, beule ingat keu Allah ketimbang ngon selain Allah. Nyang ramé pat keulompok nyang keupeuet. Di antara ureuëng-ureuëng nyang meuagama nyang ramé sang keulompok nyang keupeuet nyan. Sibuk ngon agama, sibuk ngon donya. Ya, agama na, donya na. Tapi donya leubeh kuat. Ya, naudzubillah. Nyan teutap lam neuraka panyang, tapi hana teubiet.